Nero imeya Uhuru Superstores. Nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi watagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri tena. Wewe ndio unasababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu kule. Kuna wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi wewe kweli? Kabisa? Nisamee kwa hiyo. Simkamekane nyumba vipi? Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Unieleza nini? Sitojua mimi tena nimekoma. Unieleza nini? Life got better. Your life. Monjumo rigereri wairiro bya andonsia sole litugaliga lya Ramisi tariki 15 na ibere chomotyenyi okane omwaka wechirwe na 2025 chingakitwa kwaganiria mange ase ekionga chinsa ibere kwa muno ase entunde ndanganikegema nigo orogongo rwagusi ronyaka barakonyora omurikia obotambe ase serikali ya Kenya Kwanza inse ose magega yogotatwara omukoreria sekero gekyo inse ye miaka gose emiaka ebere nenunsu inse ya serikali yaye omurai wense omosike William Samoei Ruto njeni ngongoro kuharoni ototo nyangiri oitogwate na kwanza mimenyerio nigakorwo iso makoli na aya negatiari na kwariganiri jirogaire bogono ya ikire singaki ende bese ya nyagitari ereka kwa ideta keire one se garama ya ICU kumbe nigere iguru kwa iguru morokiwa bweskuru iyo boroso ya kesi oyo nyalto kabaka konyoro mubasukano obwenire kolinde ebiri ya nyagitari yasinyiriwe gwakana. I, Stephen Mutari Saboke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary. Stephen Isaboke gochoro buna omupiasi omutangan kegima inse ye serikali yomusike William Ruto korwa asorogongo rwagusi.
turega igana bajumbe ba minto once koiranĩria president yaito umuske William Ruto prime minister Raila Amolo Odinga wa igono mugavana wito umuske Simbarati Biyabono muraibu ensi asoko machora Steve Isaboke buna omuliki obotambe asa serikali yao. Mwanju muligerelie kionga chinsa ibere nigo togochaka nengana eyamo ate omworkwa oyomo anyate koba gako bwatrini wasomba sakono bwepara mworkwa yoli basoma ase eskuru ya oboroso ya kesi comprehensive ase anyate koba koirwa senyagitari na bono onyale koba konyorobo bwenia kolende gweteraso obonyare ku obwe mateyo tranyara koba gwekirania embili iyo gatebagana yakire gwetani chishiringi milioni yamo gwikira bono iga ya mateyo nigo yanyale koba konyora chishiringi chiribu chimi satochioka munago tumonye muri kito dipon asal Angolo ku Vincent Busire ondo yobombaba ubike nyore ke ya malita asinya ku sub location wodi eri ya magombo wito tumasa aigani gotokomerana ne amatiyo mugaka Vincent Busire wagendrete koligia obokonyi bwokonyora chibesa chiwakanibiria nyagitari asumwana bo Cynthia Bosibori bwe grade ya isato ase skuru yoboroso ya Kisi Primary uyo beteka kubwatrani wasomo basokano chinga kiarenge kurwa se skuru gakogenda nka emetinye bere nenusu ya eride nonyana bo ekekore keigani gugiatiketa bange bare no kumanyanga omwana yegani gasiri obugima urinde nyasaini ga murendire asekerengo kya ICU uikabono onyarire konyora okuwena yaikire bono twale kurwa ninga ngakio bweni bwa yeboko ngakio agocha buya aira nabe moyo yani kere twale kuranga no mwana ujire nyasaye bwanjiro obeire bono yaikire singaki ndebese ya nyakitari ereka kwa ideta keire one se garama ya ICU kumbe nigere iguru we kwa iguru sai girange 1 million ba ontebi itakeire urinda sinja abasani abande babere bagwaka nake abasani abere n'abasani tuwaka ne baka yadigere etigarite bonega ange 700,000 wona kiba na kintakeire aso kurigereria okonyora gwenke yaiga ni gokoro gwanse engana ebairete barabu gokora chikonda elio banyare konyora endagera yabo yakira lituko abantu mbale babwate abakomba ete public toilet bako chimanage abambe gitengo na kuba manage ya nana kuba busira litukira lituko nanyora kabesa kana gake nakonyera abana bane nyina abana aba igana ero kora college konda iga anyora kutojora kabesa gake yanyara tugasukirime na abana nenga asianga kusana no imato usikwere abantu rakilende ntomenyete nonyina boni gereria mbia mono gocha asoborai bo mugavana Paul Simbarati meye county ya Kisi kwanza nkwene lingambu ya mono manyanga egali ya Kisi county ya ambulance nero yankonyete kabuguri mu biruria amini umwana uri kurwa ali agakani ekamumenye kugese igwerende gocha ikanyangira nyagitari konkwira nelingambu ya mono asengenjuye muno bulie kabira kuno uyu nare gocha konyara kono no kumanyanga ainguruzo na biro sindarame byo mu muriro yo utinyagitari abongorera ya Simbarati ngambu ya mono omwana Cynthia ikobono agendrete konyora chinguru nabo igo oikire okogwena kuna nyasa karumya anabana komo chinguru ekyo akababuye igo baka lero aikire sako aranyare gukwana n'umuntu kubulie gochia ase serikali ya county ya Kisi ne county ya Nyamira ikobono abasamaria bonsi baborigwe kubwatoko bokonyi elio mwana Cynthia anyare ko bumusibole kurwa senyagitari na kuira na seskuru elia nyare kogendereria amasoma ye ache kunyara gwikirania endoto yaye ya matukari busio nonye gabana nyalibu ba koranje suri na ena bubonyibo taira isingoja na ndanyare kugwikira no manyete no muntu bwengoko no muntu minda ndapamo nabona ari kubanyanga asigende kiambere to mosko no makongu egarame ire iguru mona asenje nabana to Simbarati bo manyenye nonde tauni anoturamo gaisi biashara na ripoti ya kataseni kia ukia gatembe kuruga sikinyoru kiabo mwanda kegotoke bunge ya Bonchari imeye county ya Kisi elitera na igonkoro kwa Dipon asanya
Mwancho murigirari buna njira yamo yokubakonya abantu baria bamenyete noborema nigo muwakiri oyiboigo uri mwanasiasa kurwa se county ya Nyamira asirieta Philemon Murara apiema naboigo omwanasiasa naboigo omwanasiasa kurwa chinsemejo nigo anyare koba gakoboria gusika gochakia ekiombe kimaiketumne CPO ekio kigukonyara koba gakonya bari bamete noborema ime yebunge yuo gose ime ye county yuo ya Nyamira nigo abogochakia ekiombe kyo nigo banyara koba koerera muna nigo noene serikali bwende bwasona nigati na koene kebuna ngonyora bare obokonyi gose ababamete no bare mangonya bara obokonyi muna gotmunye muliki tofauti kadi December puna enjira eyemo yokubaika ang'e na kubakonya abantu baria nigo oyobwate obote ase ekerogo kioboseneta bwa Nyamira omusike Philemon Murara apiemi bakubwatirana n'omusike Douglas Orutwa Ongeo nigo rero batwara omoyiga gwogochakiwa kwe CPO inya ase ebunge ya Burabu ase abantu baria bare noborema eyo emanyikaine buna Burabu Umbrella CPO certificate operational, CPO operational. Na ande tuwabata kirama ya CPO moye buate pia ebakonya na inde tokonya twins. Aiga nigo muske Douglas Orutwa Ongeo aba esegeto enene igoro yobuya bwekwerikia ase CPO Omonde kerare marite kerai gure patakira gotatiganya nengewe kintu kiri tukugonge yana dana tiganya na bangami amoja genchuto tutaite tutige birengere libye bike tutaite mochamo una moeru obisieye erinde motware CPO moso CPO ne bwata machiko ekero moso ile CPO litangani umoja ningu rero murataga ugura kero mutako lakini uragura kwa mwawe keroro mwawe bikore marite muntu rei tutagete mochamo ensemo yaye omuwakiri Philemon Murara apiemi nigo akwanera obuya obwo abaiga barachie konyora ekero barachie gutumika CPO eyeiga kurwase serikali enene eyo irachie kubakonya nonyinase okosomia abana babo. National government, there are also provisions chigo konya separate people. Kono mubwate CPO yo moko linkali rume ujia se ministry ya agenda ujiye tenezenete mangana sekolo whatever we've decided you either help us or we are not supporting government. Women rep who are the interest is a judge or women, people with disabilities, youth, you move when I let them moody get it, the Ruba Chairman, we want to target our affirmative fraction for what service yao. Kubwatikana na yaiga nigo Andrew Magazeti nere oyobwate oborema bugutarora ose omuuko nigo nere amocha eserikali ya county ya Nyamira ase ogutabeka board eyo ekurigereria amang'ana ya barema. Munaone board korosi buyali Nyamira iga ya disability mweshimiwa ya dire ya beire gose nkuru yari ire myaka ne myaka kora ikere gavana na bali concern toko baburi renge ngaki board ya disability mwa ekorosia ngaya chiete angabonere kubwatsie bindimo bokwana anganande kale board yero osene ntunto karororo muna putora muna litwa kwanete na botoba ise kutoko anye toko angane tuto jitwa sukia banyagetari bali naki enda bakaburabu abantu mbaro hata ngichi registration certificate mubakorere ngi montagetezi ngana yakabese gavana ntakibese abantu abanyagetari bachiere burabu okora assessment ekingeto sinyida na chairman oyo munare ngenje hingo ripotera Getembe inche Fatigadi Kisemba na umwanchwa umurigereri ase entunde entangigima inse yoburai bwa Kenya kwanza no murai obwense musike William Samoei Ruto
ese gusora gongorwa gusi ni goronyara koba rokonyora omups gusomurikyo monene bwe serikali gusubwe wisara uyu magatabu na principal secretary achingaki mu PS Stephen Isabo kyanyara koba gotianigwa litukulia lero ime ya magacho ye amagacho ya umenye bumurai bwense umuske William Ruto na wakati ya bali banyaka bagotianigwa litukulero ngamo na ba PS bande nabo igo umuwaziri gose abawasiri babere omoske yani wendeto nabo igo Jeffrey Ruku kulinde ase orongo rwa gusi ne tunde tangani kigima ase oburai bwaye omoske William Ruto ase nseme chiga cyanya ko bachikanya mu PS ya serikali. I, Stephen Mutari Saboke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Kubatikana amone gatambo kiriko moncho murigereri egati ya aba MCA kurwa se county ya Kisii bakora wano murayibu abange ase ebunge ye county iga omoske enere muracha igwanya kwa bakwera ngambo ya mono gochia se serikali kubo mono murayibu ense omoske William Samoei Ruto nabo igo omurayibu kyamo gya ODM omoske Raila Amolo Odinga nabo igo omugavana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati kubatikana amono gochoro kwaye Stephen Isaboke muna omuliki omonene gusomuliki botambe ase serikali ya Kenya Kwanza. Etorega igana bajumbe ba minto once koiranira president yaito omuske William Ruto prime minister Raila Amolo Odinga igono mu governor yaito omuske Simbarati ase okomochora omuske Stephen Isaboke ase keruguke bo PS wa Kenya igona intu twaigure biyanga twabeira ase serikali nande togosaba tubwatere net twins turenda serikali yaito ligara tunyakonya ole bintu bone gabuna tubwate we also nande kumwirane turi mbuya mono asa chorete umuske migos nere nkonya kubwatira na turi ngokora turi gas boyige tukumubuli ngambuya mono ainyura abantu baminto banyamira county na bravo baye wekerugo asumugusi tubwatira namo tukore gas tuske mutu bune jami na lituragendere biya kubwatisa serikali igo twirane irimbuya mono kero keria ntorigo keira bune cheche otogwa keranga abana baita asante sana nga nande kende kigegotoka kichi community chinde chiganda tekorigererwa tigomo gusi nandarorwe nandamentu kende usine nene tubwata Kisii county tukatwara Nyamira county ketora mentu EPS ya mabosongo gakora Kisii county nene na Nyamira EPS enda yamo na batogota banga asante sana nenda tusugume serikali wechosio ayanda kubwatia ntona gukua na gakora elections ya karala 2027 bona gatia turarwanera no mugusi anya ore cake ya national cake egera tusuke wechosio ponge sireni president yetu party Raila Amolo Odinga ne governor yetu ya Kisii county aso kubwaterana na kororanga muno mugusi ntora mone serikali korengana buna babwatana na rais yoito William Samoei Ruto serikali yegende mutu na nde serikali ekora magenderero ngorengereria abakenya musimurigerete mwasi na 92 nabagusi twarorire serikali yaito ya toereire na nde yatonyoire muno mugusi togotebanga ebibyuka mbigo toisana na inche muno mongina internet abangina koru Kisii county na inche ni intagete president yetu William Samoei Ruto inga 92 asense moya abangina 92 oto inyore Omoncho murigo kirabuna tokonyorara enkwana yeli tuko tokwera ntanya kwa kugendera na mange alina kwaligania sekionga chinsa ibere toskocha Chemuno mongina internet abangina bodem igo na mupongesire na pongesire ni president yetu party Raila Amolo Odinga ne governor yetu ya Kisii county aso kubwaterana na kororanga muno mugusi ntora mone serikali korengana buna babwatana
na rais oito William Samoei Ruto serikali yegende mutu na nde serikali ekora magenderero ngorengereria abakenya musimurigirete mwesipi na naintu n'abagusi twarorire serikali yaito ya toereire na nde yatoinyoire muno mugusi togoteba ng'a ebi byukambi gotoisana na inche muno mongina internet abangina koru Kisii County na inche ni integete Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingagi ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo choteberie kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bogo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chuligo busongo iyo erangene neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. na aba bwatani bekiombe kamanya kitabu na gusi youth punge sako bakoragwa amo no munyakero gwabo Dr. Asha Moronya litugorero niko bakora gotini batwara egeikaro esibanya ko baba gukwanira igure mirubiri elibo bwate yokwane kimene kiombe kingosuka kere mutu elikenya kabage gokonya abange bali abo bwatani bekiombe kyo na boigo oyomo se bali bakirana ase egeikari go somo yogoyo ngamo nomu wasiri bwo bonjorali ime ye county ya Kisii omoske Cyrus Nyabicha oni gatubwata abana chama 7680 abutwandere gusaba bune society na ande ngoteba ngase litukoria rero nigo tumira naiga ase ebintu bibere gintege tangani nigo tware gokora okumira na kuo mwaka annual delegates meeting asitwanya ko batukoerezo na kuligireria bitabo bitu bya egasi ya yesako siyanya kororekana ngantu ne sako ntwakore tibuya na ande matokeo gusama alitwaro sigia so mwaka uyo anene ni garorekanete ko baya igura ke kubwa yo mwaka uyo eyo erenga ekorokinga ikerenge kiana esake yege no egendete okore gasi ase county echibere mbuye egendererete number 2 egento kende kiagara twacha tumira na gaiga rero na sengencho yo launch a strategic plan go se e map ya ito yega sibuna tuchi gokora se emyaka etano iri guchigusi
yagera gose yale koro kinga ase miaka etano eri gochibusie kwera mwaka wa 2029 intubuna yutubunga sako ntubwate mirobelio kogendera gutigara to kolegasi na guikirania magani y'abana chama baito na koleta abana chama abangi elinde banyara ko bakonyora mali gose chibesa nyetera chiloni ekitubwate chiloni chetu che interest yerense sana elinde banyara ko bana baroba gwesukia na ko remain ndatenga sumuntu bwinge songo nga sustainable buna serikali ngokora tolegasi amona barabu kororanga ki amashirika eyine yemo yabo yaorokiri example kia to the county and to the rest of other counties ngaki ebyombe ebi bikopare kibwende korana ekyombe kenande munaki aki giachagete giachakire myaka 14 iye korokia oburayi bwaye nobuya boigo mwancho murigariri ababwatane aho na abarai kurwa sorongura gusini ko bagende kwakira umosike Fred Okengo Matiang'i ekoko kubwatekana amone kerengera likia egyo kukani koba umurai bwense se obachoria bonne umwaka bukirubere na 2025 nebere yobango iga gukwana gosegeta egangeyo no mosike Richard Okali oyoboigo ole omwana siasa korwa ase county ya Kisii oyo onyara kabaga koboria ogosirwa kwaye Fred Matiang'i mosike Okali ni gali gukwana yo asomo yoga mo matanga ime yebunge ya Kitutu Chache North nabona intutoko tuale president obuyambolia omo muroyo Matiang'i ebisaku byonsi pi bya mwanchire na kimawoteba okogenda boikoyo Matiang'i okogenda Sigisi Matiang'i ogere Matiang'i Bokamba Matiang'i bona yo mugushikyo okwana kwanangonyiwe very good nataka kubatebiga chikulechi ngocha chire kera nachagete kuri chikura emyaka yaitirebere abantu batebete ngoyo nomorero bwa masako oyo tari go chiande inumoro tipaka bawango chindande murarora Okali nimbwata na umwancho murigereri abasani ko babori gwe kunyara ko bagwesokia na koyana nyagitali na korengwa eli banyaka bagotanga amaroire aho ase chinjira cyobwango bunenjira yamo yokweneka bunango nyara bare ko bagokonywa ase obwango mono aniga kwanwa na umunyagitali kurwase nyagitali yamo ime yo mucho Nairobi ase Elieta Joshua Nyabuti boiganya ko bagosegetwa na Rudi Rikerosio Mariera abare abakoreri ime yechinsemo chiangongi ime yo mucho Nairobi abasaye baminto abasaye baita asemole tore ko batebyana ebintu byo Mario gotogutumye kabone sigara ebinyogo byo gotindia naboigo nakolia bintu bunemera bya bere bikoleta changamoto nena se emechieito igobone toko ba tebyana moteme chinjira chionsi mopunguse gose motige ebintu bigase ngencho mbiri bya mana se osemebere yaito unabona ase for example enkoletere abantu togo twanywa marua ose twanywa sigara ose ronde tinya soreti ngoleta tira samarira mange una for example lung cancer stomach cancer asa abantu bali togo twanywa ebintu bigo bya sambenda byaleta ti alisas chia progress chia develop cancers nabo igo ngoleta chire ebintu bina throat cancers nabo igo namulira mange igo asaba sayiwaintu bamita simule asemwa betagusi yonsi Kenya yonsi simule tuwabasabirenga mo digererie ebintu ebiga nande tuwabatebinga monya ariko bamoko bitiga asingenjo mbibwati advantage ende yonsi asomo bero asemebere yaito tankoro kujosho Linde Nyabuti korwa senya gatari ya Sidai yega matasia ngo ono linde kubwatikana na the analysis to akolire eyaba saya baito bakorera umwancho murigererie mujumbe bwe bunge ya South Mugirango ibo igore omurai bwe abange gosomo omojefu whip ime ye bunge enene moske Silvana Sosoro niganyari ko bagakomochia egati ya bagavana sogotabna nigo bagotumeka chinguru cia bobe na boigono ene nibo eyo bakonyara ko bakoigwa ne serikali ene
tiriko nyara kabange korekana eki egokora muske osoro ni garinge gukwana iga kubwatakana amona maburia mange agente kwene kigwa ase ense chinsemo awano ainime yebunge igoro yobotumeki bwechibastia NCCDF ase egati yabra ibakurawa no murai bwikia mageudia muskirera Amolo Odinga ahora kirikugania buna kiganje kirusigwe ase amaboko y'abajumbe na kubekwa insi y'amagoko y'abagavana wose insi y'echi county. As we are right now, Honorable Speaker, education is a subject of the national government. What the hell does a governor, what interest does a governor have in distributing bursaries, Honorable Speaker, all over, Honorable Speaker, in secondary schools, in universities, and Honorable Speaker, what they do, they don't even give substantial amount. It's usually laughable. They only distribute, Honorable Speaker, about 2,000 shillings per student, or sometimes 1,000 shillings. Then they make a lot of noise about it. They move around. Honorable Speaker, it's really a question that we need to discuss. That a governor would move with a convoy of 40 vehicles to give a bursary of 5 million in a village. Then move to another one. He has another 60 vehicles. Half of them are carrying goons to give a bursary of 10 million, Honorable Speaker. Then here we are again. They raise issues of how we distribute, but with the meager resources that are oversighted by the members of this House, Honorable Speaker, we do not give 1,000 shillings. The members of the National Assembly oversight a committee of CDF, Honorable Speaker, but they do not give 1,000. They don't give 2,000, and you don't even shout about it. Honorable Speaker, this is really a question that really needs to be discussed upon, and that is why even today here, even as we discuss about the next agenda that we are going to have perhaps in the other paper notes. Kolendo kumanyatua sensemeli ya kabiri yo mutimoko ni gotokumira na nere Dr. Ken Mose Unsari go kurwasinya kita World Fit Health Center tunyaga batokoligereria ama burwaire tunyaga batokoligereria okomenya meyo murobeli yibugo komenya okuya kebo chenu njeni ngongor kwaro ni ototo nyangiri kunanza memenyerio liga kor kwa yutu makoli awe kunanza transmission liga kor kwa Kevin Ongeri oyo bange bamekite muna DJ Atsan igo twara boligererio buya kolende igongo gotiga sensemeli ya kabiri na ende nyaga bakonyora obosemia bugagetembe kurwaso mugaka ochoi nyambasora Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome manana mazu bagina ninjo onchali omache ndibachibo kendu tatona nako enda bwiro bukitoba tikisiumba ene nkwanera gitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na hena butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabata masikari yale onchali o mache inde bachibo kendo akanda bwiro bukitoge tobo tikisiumba uitete ngubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na monchali yagwe togigo oinero monchali yo itobori bainto bo macho muroni mugusi onchali o mache inde bachibo kendo akanda bwiro bukia tobo tikisiumba uitete ngubata acha minto anyuma acha kuno megesa kunegesa kwao zina na umugusi atebete iginge kabisa Bagaka ninjo getembe ninjo dorome manana mazu bagina ninjo Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uragania bago tebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat
MRM niko bwate lifestyle ayogo na Roman Jinko nabo igo web design bwate igani kabwate chikala bunabonelia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue nabo igo na green. Obutambe bwe mabwate iga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi